Faatalofa atu la Samoa Entertainment TV mai Apia i le amataga o lenei foi vaiaso ae usi mai le faafofoga. Ua tapena ai le Fofoga Fetalai o le Maota ae o Faipule o le Palemene mo le fono aloaia a le Palemene i le aso a taeao. O taeao, le aso Lua 20 o Tesema, le fono mulimuli a le Palemene o lenei tausaga. O le fono a taeao lea na folafola e le Afioga i le Fofoga o le Fono, Lio Papalii Taeumasepau o le a tagai ai le Palemene i tusi faamavae a faipule o le HRPP. E toatolu faipule na lesitala mai i totonu o le Palemene i lalo o le Vaega Faaupufai a le HRPP ua savali ese ma tu toatasi ai nei. Peitai o saunoa le Fofoga Fetalai o a taeao e iloa ai pe faasee atu mataupu ia i le Faamasinoga ma le faia ai lava i le Palemene o le faaiuga o faipule ua faamavae. E aofia ai le Tofa Tuuu Anasii o Siumu, Ale Vena Ale o Faleata ma le Afioga Mauu Siaosi Puepuemai Vaa o Fonoti. Ua faagasolo mai ai i le aso Sa Sa o le aso fanau 50 tausaga o le EPC, Electric Power Corporation po o le malosiaga tau eletise i Samoa nei. E ta ane le 7 i le afiafi ananafi ua uma lana lotu faafetai sa faia e le Maota Fono o le Tate i Sogi na auai sui o le Kapeneta ma taitai i le sauniga faafetai, taitaia e le Susuga a Latu Latai. O le Minisita o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele le Afioga Olo Fiti Afoa Vaai, na fofogaina le saunoaga autu o le 50 tausaga o lea foi auaunaga, le EPC, o lo o ia vaaia. Ma manatu ai foi auaunaga a tama fanau na galulue i le EPC ua maliliu. Ua toe faaauau mai ai i le aso ma valaaulia ai le atunuu lautele i Sasa ma iloa ai i le aoauli le aufaipese ua manumalo i le latou tauvaga pese o viiviiga o le EPC ma faaauau atu ai i le aso Lua a taeao e fai ai laugatogi ma tufa ai faailoga. E i ai lava aiga o Samoa i le siosiomaga lalata mai i le taulaga e le i oo lava i ai manuia o le suavai po o paipa. Na afua ai ona talosaga le aiga lea mo se tane vai i le toomaga moe puapuagatia, ma ua fetaui lelei le oo atu i ai o le latou tane vai ma aso fiafia o le Kerisimasi e fai meaalofa ai aiga ma matua ae o fanau i matua. Ae ua faameaalofa atu i ai e tagata o le tatou atunuu e le o fia iloa o latou suafa le tane vai e 1000 lita i lenei foi aiga i Malieuta. Na tauala atu i le Samoa Victim Juniors i le vaiaso talu ai e faatulaga ma faatu ma ua fetaui tonu ai lava foi ma timuga i le faaiuga o le vaiaso. O lo o faafetaia ai pea foi e le Toomaga Vaega Faapitoa o le tatou atunuu e le o mananao e faailoa o latou suafa ae o lo o tuuina mai fesoasoani faapitoa lava mo aiga e le o i ai ni paipa. Na faafetaia foi e le Peresetene o le Toomaga, le Afioga Siliniulina Chang le Asosi o Faafafine Samoa, Susuga le Peresetene Alex Sua, ma le former Miss Samoa Faafafine Miss Honey Julia Solofa, ae o le asosi i le faapaaga faaauau o faia pea e ala i lo latou foi sao i le tausiga o fanau na aafia i sauaga i totonu o le lotoa le Campus of Hope ma latou faameaalofa ai le $5,000 mo galuega faatino a le toomaga. E le o toe tuuavanoa lava le suesuega faapitoa mai Matagaluega atofa a le Malo. O lo o faia suesuega i pisinisi ma tagata mai fafo ua fai ai nei Samoa ma o latou apitaga e saili tupe ai i auala faasolitulafono. Mai le tatou paaga faamoemoeina i totonu o tatou taofia lona suafa ona o puipuiga o lana galuega e taulamua i le faiga o nei suesuega, ua le tasi, lua, pe tolu kamupani Saina ua tapuni ma toe faafoi o latou tagatanuu i Saina. Talu e maua ane, e le gata ina solitulafono le nofo i Samoa, ae solitulafono foi auala o lo o faatino ai le pisinisi. O le isi tulaga o le a laa i ai, o le fautuaina lea o le Malo e toe teuteu lea o le Tulafono o lo o mafai ai ona faaaoga e le aufaipisinisi mai fafo o tatou tagata e faapito mai i luma o se pisinisi ae o tua atu o lo o faatino ai le solitulafono. E le na o tagata mai Asia o lo o nofo faasolitulafono ai i Samoa nei. E i ai foi palagi i Niu Sila, ua faitau tausaga o ave pea i ai e le Ofisa o Femalagaaiga a Samoa le avanoa. Ona faapea o lo o faatali ana faamasinoga o ana tagi faasaga i tagatanuu Samoa e totogi atu ana tupe, peitai. Ia tatou sailiga ua iloa ai, e le o mafai e lena tagatanuu Niu Sila ona ia faamalie manaoga o le faamasinoga i ni molimau e faamautu ai ana tagi. Ua molimauina mai foi e le tatou paaga faipisinisi Samoa, o le tamā Niu Sila e le gata ina nofo overstayer pe faasolitulafono i Samoa, ae o lo o aitalafu foi i le kamupani a lo latou aiga. O lo o taatia ai nei i le Faamasinoga le tagi a le tamā Niu Sila lava lea, e le o iloa se taimi e valaau ai. I suesuega lava nei a le Vaega Suesue Faapitoa mai Matagaluega atofa a le Malo, ma muamua tatou lipotia i se taimi ua tuanai, ua toe faafoi ai i Saina lona tagatanuu lea na faia le fagumalo Salevro Vaivai Tele. Ua taofia talu le solitulafono foi o auala na faatino ai. Peitai o taua le tatou paaga faamoemoeina mai totonu o le suesuega lenei, e le toe tuuavanoa lava i tagata mai fafo o lo o nonofo ma saili o latou manuia faasolitulafono faaaoga ai o tatou tagatanuu ma a latou meatotino i Samoa nei. I nisi o tala ua faalauiloa atili ai nei i Samoa le aoga Tusi Paia mai Kōlea, e aooga fua ai so o se tagata mai so o se tapuaiga, talitonuga, e leai se totogi. O le Aso Toonai na tea nei na tatou fesiligia ai le Susuga Lafoga Tasili o le Assembly of God i Ōtara, Niu Sila, na malaga mai ma lona faletua i le fono tele faaletausaga a le AOG i le Harvest Centre i Lotopa i le vaiaso talu ai. Ma ia talanoa i le mafuaaga o lona lagolagoina, aua e tele o tatou tagata fia suesue atili i le Tusi Paia, ae leai se aoga faapea e aooga fua ai. O le mafuaaga ua mafua ai ona fesoasoani mo i latou, ona o le faamoemoe o le latou mafutaga, ua mafai ona ausia le tele o atunuu o le lalolagi, peitai o lea e le mafai ona i ai se aoga faapea i totonu o le tatou atunuu. O le ala foi lea sa ou fiafia ai e lagolago, ia, ou te manao foi lele mo le taimi nei, o au lea ou te faiaoga foi na Tusi Paia a matou i Niu Sila. Ua fai foi la se ua atoa nei 10 tausaga le aoga ma 10 tausaga foi ou faiaoga le aoga. E le o se isi lava itu ua afua ai ona ia lagolagoina le aoga Tusi Paia lea mo tatou tagata, e ui ina o lo o avea ai foi o ia ma faiaoga i le latou foi aoga Tusi Paia i Niu Sila, ae o tomai faaonapōnei e maua ai avanoa fua e aooga ai le Tusi Paia le isi mafuaaga o lana lagolago. E fai lava si faafaigata o le tulaga lea o le o nei o tatou tagata o si o tatou atunuu, aemaise lava lau talavou i aoga Tusi Paia faapenei, ona o la atunuu e faigata e ola ai tupe. Ia pei ua ou vaai au i le auala faigofie lea pei o lenei taimi foi o le technology ma le agai i luma o le atamai, o se auala faigofie mo nai tagata foi e fia aooga. O le faasoa mai e le Aoga Tusi Paia i le lalolagi atoa, ma ua faamanuia mai ai i o tatou tagata faatasia ai ma le tutusa o aoaoga o lo o aumai ai o le Tusi Paia. Ou te fiafia e lagolago, ua foi upu a Iesu, Ua outou maua fua, ia outou tufa atu fua. E pei o se vaega na ona o le isi mea na ou tilotilo i ai au, e le afford ina, e le o tagata uma i si o tatou atunuu latou te afford ina le pili o aoga. E fai si taugata o aoga ia sa matou aoga, ona o au sa ou aoga foi i le diploma, 3 tausaga, ia ma le BA ou alu i Fiti, ia mo le taimi foi nei lea e taumafai le MA, e le faigofie, e taugata. Ae o le aoga lea, o lea e fai fua. Le Susuga Lafoga Tasili o le AOG Aotearoa Niu Sila i le tatou faatalanoaga i le Aso Toonai talu ai, ina ua faalauiloa ai le Aoga Tusi Paia a le New Heaven New Earth po o le Shinchini Vaitele Fou. Ua faaiugafono e le Kapeneta le tofia ai o le Afioga ia Tuiafelolo Alexander John Stanley e avea ma Komesina fou o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota mo le 5 tausaga. Ua silia le 30 tausaga o lana tautua i le Malo. Sa galue i le Ofisa o le Komisi o Galuega a le Malo, le PSC, o le Auaunaga Faasoifua Maloloina, le National Health Services, Avea ma faauluuluga i le vaega le Corporate Governance i le Pulega o Malosiaga Tau Eletise le EPC faatasi ai ma isi auaunaga i le Malo. Ua lava lona silafia i tiute faataitai aemaise o ona tomai ma agavaa e tapena ai fuafuaga mamao ma le faagasologa o tiute faatino ina ia taunuu so o se galuega o fuafua. O le Afioga a Tuifelolo, ua lava lona silafia i le Tulafono o Faiga Palota 2019, aemaise o Tulafono uma e faagaoioi ma faamautu ai le tutoatasi o faaiuga fai a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. O lenei tamalii o le atunuu o lo o ia umia faailoga taualoa o le Master in Business Administration, Bachelor in Management and Public Administration, Dipiloma i Public Sector Management, ma le Tipiloma i tulaga tau aoaoga. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia ma se faaopoopoga o na atamua i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.